Sóttvarnalæknir leggur til að innanlandsaðgerðir verið teknar upp að nýju í minnisblaði sínu sem hann sendi heilbrigðisráðherra í dag. Hann segist þó ekki ætla að leggja til jafnharðar aðgerðir og áður. Það séu vonbrigði að þurfa að grípa til þessa ráðs. Forsætisráðherra segir viðbrögð hér á landi við fjölgun smita verða mikilvæg fyrir aðrar þjóðir. Ríkisstjórnin verði að bregðast hratt við enda bíði margir í ofvæni eftir því sem verða vill. Gert er ráð fyrir að heilbrigðisráðherra kynni tillögur stjórnvalda að nýjum sóttvarnaaðgerðum á morgun. Brúðhjón bíða með öndina í hálsinum eftir ákvörðunum hvort þau fái að halda brúðkaupsveisluna á laugardaginn kemur. Þau segja erfitt en dæmigert að fylgjast með fjölgun smita dagana fyrir draumabrúðkaupin sem þau reyna nú að halda í annað sinn. Hatrið lifir enn á meðal okkar, sögðu núverandi og fyrrverandi forsætisráðherra Noregs í minningarræðum sínum hryðjuverkin í Ósló og Útey. 10 ár eru í dag frá ódæðinu og þess var einnig minnst við athöfn í Vatnsmýri í Reykjavík. Hundar hafa brennt sig og heitu malbyggja og Akureyri og dýralæknir fengi til sín gæludýr sem veikjast í hitanum. Hestaeigandi fyrir norðan segir að passa verði að brinna vel. Komið sæl. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir skilaði í dag minnisblaði til heilbrigðisráðherra þar sem hann lagði til að innanlandsaðgerðir verði teknar upp að nýjum. Hann segir ekki tímabært að umgangast veiruna eins og hverja aðra umgangspest þó að hjarðónæmi sé náð. Í gær greindust 78 innanlands með COVID-19. 19 af þessum 78 voru í sóttkví og 52 full bólusettir. Nú eru 287 í einangrun og 723 í sóttkví. Einn liggur inni á sjúkrahúsi og 6 manns eru í nánu eftirliti COVID-göngudeildar. Allir sem hafa greinst undanfarna daga eru með delta-afbrigði veirunar. Á upplýsingafundi almannavarna í morgun boðaði sóttvarnalæknir hertar innanlandsaðgerðir án þess að tilgreina hvað fælist í þeim. Þær voru sendar til heilbrigðisráðherra í dag og verða ræddar og kynntar á ríkisstjórnarfundi á morgun. Þórólfur segir ríka ástæðu til að grípa til aðgerða. Já, það er vegna þess að við erum að sjá útbreiðslu hjá bólusettum og við erum að fá upplýsingar frá útlöndum um að bólusetningi kemur ekki veg fyrir smit. Þannig að og við vitum ekki hvað gerist þegar viðkvæmir hópar, jafnvel þó sem bólusettir, hvernig þeim mun reiða af. Þannig að ég held að sé ekkert annað að gera heldur en að reyna að ná tökum á þessar útbreiðslu. Ég held að sé nokkuð ljóst að við þurfum ekki að leggja til eins harðar aðgerðir eins og áður og ég minni á ef að bólusetningin hefði ekki verið núna svona útbreitt hér þá væri ég komin fyrir löngu með tillögur um miklu harðari aðgerðir. Þórólfur segir að það sé ekki tímabært að tala COVID-19 sem umgangspest. Margir sem greinist nú séu með nokkur mikil einkenni. Já, það er náttúrulega ekki umgangspest, ég held að menn sé holt að hafa það í huga þegar að vera að tala um alvarlegar afleiðingar gætu sést hjá svona 0,5% þeirra sem er að veikjast. Ef við fáum mjög útbreitt smit hjá bólusettum, til dæmis bara einhverja 200,000, þá getum við fengið mjög marga með alvarlegar afleiðingar. En þetta er ekki alveg þekkt eins og er og við munum náttúrulega sjá á næstu vikum hvernig þessum smitum reiðir af hjá bólusettum hér á landi og líka erlendis. Menn eru að bara vinna í rauntíma, það veit enginn nákvæmlega hver áhættan er. Við erum að reyna að safna upplýsingum frá útlöndum en það eru allir í sömu sporum og við, menn vita þetta ekki nákvæmlega og þess vegna er betra að fara varlegar heldur en að vera svona slakur á því og fá kannski mörg alvarleg smit í hérna andlitið. Ljóst þykir að áform landans að leggja land undir fót og sækja fjölmennar útihátíðir á næstunni eru í uppnámi. Meðan alvarleg veikindi er ekki meiri heldur en raun ber vitni, er það alveg réttlætanlegt að leggja fram hertar innanlandsaðgerðir? Já, það er það, eins og ég var að segja, það er vegna þess að alvarlegar afleiðingar kom ekki fyrir svona tveimur vikum eftir að kurvan fer að rísa í fjölgun smita. Þannig við erum ekki komin á þann stað að geta sagt eitt eða neitt um það. Hversu langa tíma eru að tala um í hertum aðgerðum? Ég veit ekki, það er ríkisstjórnin sem ákveður það. Hún er ekki lagt neitt til í því. Jú, jú. Og við þetta má bæta að nú síðdegis þurfti annar einstaklingur að leggjast inn á Landspítala vegna COVID-19. En forsætisráðherra segir Ísland vera mjög framarlega í flokki þjóða þegar kemur á bólusetningum og því verði viðbrögðin hér mikilvæg fyrir aðrar þjóðir. Hún segir skiljanlegt að samkomu haldarar bíði eftir því sem verða vill og það hermi upp á ríkisstjórnina að bregðast hratt við.
Gert ráð fyrir að nýjar aðgerðir verði kynntar á morgun. Forsætisráðherra segist hafa orðið fyrir vonbrigðum með fjölgun smita miðað við hátt hlutfall bólusetningar. Hún segir skynja það vel að það sé óþol hjá þjóðinni að fá skýr svör sem fyrst hvað standi til að ríkisstjórnin kynni eftir að hafa fengið og fjallað tillögur frá sóttvarnalækni. Það liggur alveg fyrir að smitfjöldi hefði verið þessi og þjóðin óbólusett, þá hefði verið gripið til mjög harðra aðgerða en nú hefur verið að fara yfir þetta og það sem gerist eftir að hann skilar sínum tillögum að við munum fara yfir það á vettvangi ríkisstjórnar og heilbrigðisráðherra tekur svo endanlega ákvörðun. En það er ekki að gerast nokkuð hratt? Jú, og við bara erum nú vönd því að bregðast mjög hratt við. Það við erum í mikilli óvissu hvað þetta þýðir. Við getum í raun og verið ekki sagt til það hvernig veikindi munu birtast hjá bólusettu fólki og við erum hingað til tekið þá afstöðu að vera með varfærnastefnu með það skýra leiðaljós að venda líf og heilsu landsmanna og það leiðaljós hefur ekki breyst. Katrín segir þjóðin hafa staðið sig frábærlega undanfarna 16 mánuði en eðlilega séu landsmenn orðnir óþolinmóðir að fá að vita hvað taki nú við. Það eigi ekki síst við skipuleggjendur fjölmennra út í hátíða sem séu framundan. Ég held bara samkomuhaldarar eðlilega, bíða þess að heyra hvað verða vill og kalla eftir því að fá þá hreitt og það heyrir á sjálfsögðu upp á okkur. Því þurfi að hafa hraðar hendur þjóðin sé þó orðin vön að laga sig að nýjum aðstæðum. Og við þetta erum mjög framalega í flokki þjóða þegar kemur á bólusetningu, þannig að það engin forskrift til annars staðar það hvernig nákvæmlega bólusetningin virkar. Það má segja að það sem er að gerast núna hjá okkur mun verða mjög mikilvægt fyrir aðra þjóðir. Við sjáum það líka að Norðmenn voru að taka nýjar ákvarðanir kröfur á sínum landamærum, við sjáum það grímuskylda aftur komin til umræði í Bandaríkjunum, þannig að það eru auðvitað allar þjóðir að laga sig að því þessari óvissu. Og þar finnst mér bara við Íslendingar hafa sýnt gríðarlega mikið úthald og þolgæði. Og það rétt að geta þess að fréttastofa hefur heimildi fyrir því að þjóðtíðar nefnd stefni enn að því að halda þjóðtíð í Vestmannaeyjum, en fólk sem fréttastofa tók tali í dag var ekki á einu máli nauðsyn þess að taka upp nýjar aðgerðir. Ung tilvonandi brúðhjón halda í vonina að geta haldið veisluna helgina en þau eru þegar búin að fresta einu sinni. Í veislusal einum í Kópavogi unnið að því hörðum höndum að hella spritti í glös. Þar stendur til að halda glæsilega brúðkaupsveislu eftir 2 daga ef allt gengur að óskum. Eins og sjá það náttúrulega búið að gera allt sem þarf að gera. Þá bara eftir að kveikja kertum á tónlist. En já, við ætlum að vera bjart sín og haldi í vonum að dagurinn okkar verði. Það þýr ekki planað. En hvernig varð ykkur við svona að heyra af þessum fjölgunum smita í þessari viku? Bara alveg típist, þú veist. En alveg viðbúið þannig. Smitin eru óneitanlega þegar búin að hafa áhrif á gestalistan. En já, þetta alveg búið að taka mjög mikið á og þetta bara allt í kringum hann og það fólk að hættu, þú veist, kemur ekki út af COVID og annarkvist komið í skimun eða sóttkví eða með COVID. Þetta önnur tilraun Einars og Ingumaríu til að halda brúðkaupsveislu á þessu ári. Upphaflega átti veislan að vera 2. janúar en þá var 10 manna samkomubann. Þau játuðust þá hvort öðru með nánustu fjölskyldu. Á laugardaginn eiga þau von á 130 manns. Eða verði 50 manna takmörkun eða eitthvað svoleiðis þá flýtum við sem sólarhring. Já. Eða eitthvað. Hann alveg búinn að ákveða það ef að stjórnvöld skella í takmarkanir á miðnætti annað kvöld. Þá bara hringt alla út og það bara athöfn strax. Draumurinn að labba inn fríkirkjuna með pappa og horfa hann upp á altarinu og öll fjölskyldu og vinir. Þannig að þetta er svona draumabrúkaupið og okkur langar mjög mikið að hafa. Þau eru alls ekki ein í þessum sporum. Mörg tilvonandi brúðhjón og fleiri bíða með öndina í hálsinum eftir því að heyra til hvaða aðgerða verður gripið. Fréttastofa tók fólk tali í Reykjavík og Akureyri í dag og spurði hvort því fyndist tilefni til að setja aftur á fjöldatakmarkanir og aðrar sóttvarnarreglur. Það var bara aðeins meira varlega kannski með grímur og aðeins svona bara herða pínu. En ekki mikið. Ég veit ekki vilja fara aftur í þetta 10 manna samkomubann eins og var áður fyrir en það þarf að gerast þá þarf að gerast. Ef þetta fer að smitast eitthvað mjög mikið þá ég sem hrættum að við missum tökin til dæmis með stórar útihátíðir eða annað. Þú veist, getur heilbrigðiskerfið tekið bara við því? Hvað vilt þú sjá gerast núna? Bara að loka. Bara að loka landamærunum og bara líka gera samkomutakamarkanir. Takk fyrir. Ég held að sé mjög skynsamlegt að
að hérna menn verði bara heim um verslum eða helgi. Ég held að sé bara ekkert vit í öðru. Ég var eiginlega til í ekki hertir aðgerðir sko, ég segir alveg svo er. Bara hérna, einhvern veginn komið gott að þessu. Og bólinsendilega alla og einhvern veginn og allt í ruglið ennþá. Sofjist viður og það verður bara fínt að fá smá sólagleddu og stuð. Já, það er greinlegt að sýst sýnist hverjum þessar yfirvofandi aðgerðir. Hér á Suðurlandsbrautinni var þó nokkur örtröð í morgun og í dag. Aðalega fólki sem var að koma í sýnatöku, hún hjá okkur, hún Sigríður. Já, hvernig gekk þetta hjá okkur í dag og hvernig eru seinustu dagar búin að vera? Jú, þetta gekk mjög vel í dag og hefur gengið vel síðustu dag, en vissulega gríðarlega mikið að gera og í einkenna sýnatökum. En við viljum bara fá fólki hingað í sýnatökur, panta á heilsuveru og kemur. Hvað komu margir til ykkar í dag? Það komu 3600 í dag, þar af 2100 í einkenna sýnatökur og hittur eru ferðamanna sýnatökur. Þeir eru nýbúin að stimpla ykkur út af bólusetningavaktinni nýri Laugardalshöll. Hvernig leggst þetta í þitt fólk? Vissulega ætlum við ekki vera hér, en það er ekkert annað að gera en að bara halda áfram. Við kunnum þetta, við vitum hvað við þurfum að gera til að komast í gegnum þetta og við gerum það. Og nú eru til dæmis heilsugæslustöðvar allar búin að breyta verklag og það er, fólk þarf að vera með grímur þar í viðtölum, við tryggjum fjarlægð. Og mikilvægast af öllu er að fólk mæti ekki til okkar með ykkur öndunarfæri einkenni án þess að fara í sýnatöku. Og ef við förum öll eftir þessu, gætum okkur persónulega sóttvörnum, þá komumst alveg í gegnum þetta fyrir en varir. Er fólk að leita til ykkur með mikil einkenni? Nei, sem betur fyrir hefur það nú ekki verið. En fólk er náttúrulega að koma með alls konar einkenni og það virðist vera aðeins öðruvísi einkenni núna. Þannig að þetta er ódregnileg veira. Var stutt í lokin, telur þau skynsamlegt að herða að gerir? Já, ég tel það, en ég held að mikilvægast af öllu sé þó við snúðum bökum saman og förum í þetta saman, tökum okkur eigin hegðun, þá erum við í góðum málum. Besti þakkir fyrir þetta, Sigríður, og að þessum notum segjum við svo lokið hérna frá Suðurlandsbrautinni. Takk fyrir það, Bjarni Rúnarsson og Sigríður Dóra Magnúsdóttir við Suðurlandsbraut. Við ætlum að snúa okkur allt öðrum. Norðmenn minntust þess í dag að 10 ár eru liðin frá hryðjuverka árásunum í Útey og Ósló. Hatrið lifir enn meðal okkar, sögðu núverandi og fyrirverandi forsætisráðherra Noregs í minningaræðum síðunum í dag. Það var friðsælt að litast í Útey í morgun, staðnum sem fyrir 10 árum varð vettvangur hryllilegustu fjöldamorða í sögu Noregs. Þess var minnst á einni í dag. Minningarathöfn var einnig haldin í Oslo í morgun. Det så brutalt at det kan være vanskelig å ta innover seg. Men det det vårt ansvar å gjøre. Vi har ikke stoppet hatet. Høyreekstremismen lever fortsatt. Terroristen var en av oss. Forsætisráðherra Noregs sagði í minningarorðum að dagurinn í dag snerist ekki bara að heiðra minningu þeirra 77 sem voru myrt þennan dag. Baráttan gegn hatri og öfgum standi end. Í tillegg vet vi að mangen af de overlevende frá Utøya utsettes for hets og trusler. Det helt uacceptabelt og det vondt å høre at det sker. Og det viser hvor viktig det at vi tar kampen mot hatytringer, rasisme og ekstremisme på alvor. Vi må ikke la hatet stå uimotsagt. I sama streng tók Jens Stoltenberg sem var forsætisráðherra þegar árásirnar voru gerðar. Målet var AUF og Arbeiderpartiet. Det var et politisk angrep. Mennesker ble drept på grunn av sine meninger. For 10 år siden så møtte vi hat med kjærlighet. Men hatet der fortsatt. Hér á landi stóðu ungir jafnaðamenn fyrir minningarathöfni í minningarlundinum í Vatnsmýri. Við munum aldrei gleyma þeim engu verra. Ástfanginn blær í grænum garði svæfi. Grösin sem hljóðlátt biðu sólarlagsinn. Íslendingar neyta alls ekki nógu mikils af ávöxtum og grænmeti og þurfa líka að hreyfa sig meira. Samkvæmt niðurstöðum könnunar landlæknisembættisins þarf þjóðin að taka sig tak til að fylgja ráðleggingum bætt líferni.
Síðustu fimm ár hafa Íslendingar dregið úr neyslu ávaxta í stað þess að auka hana. Ávaxtaneysla kvenna hefur dregist saman 9% og 6% hjá körlum frá því 2016. Fimm spurningar voru lagðar fyrir í rannsóknum mataræði Íslendinga. Hversu oft ávaxt og berja neytt, grænmetis, sykraðra og sykurlausra gosdrykkja og orkudrykkja. Samanburður milli áranna 2019 og 2020 sýnir að betur má ef duga skal. Neysla sykurlausra gosdrykkja og orkudrykkja hefur aukist sem þykir bagalegt. Þjóðin ætti einnig að bæta sig og taka inn meira D-vítamín að dómi landlæknisembættisins. Það lítur svolítið út fyrir að það sé ekki að ná að hífa fólk upp í neyslu ávaxta og grænmeti. Og hérna, við vitum ekki alveg hver ástæðan fyrir því. Verð gæti verið einn þáttur í þessu og aðgengi að líka sé nógu girnilegt. Þannig að líka höfum við verið að benda á að vinnustæðir ætti endilega bjóð upp á ávaxta og grænmeti fyrir sína starfsmenn. Þannig við náum svona að auka þetta jafnt og þétt en eins og er okkur ekki alveg að takast þetta. Jóhanna veltir fyrir sér hvort keto matarkúrar hafi meðal annars haft áhrif á slaka frammistöðu í ávaxta áti landsmanna. Það ekki mikill sykur í ávaxtum, þetta bara náttúrulega til staðar í þeim í litlu magni og gerir okkur gott og það svo mörg önnur efni í ávaxtum og grænmeti sem svo gríðarlega mikilvægir fyrir okkur og dragur líkum á allskyns sjúkdómum, til dæmis krabbameinum og hjarta- og æðasjúkdómum. Þannig að þetta gríðarlega mikilvægt að við byrjum bara frá unga aldri og höldum þess út lífið að borða daglega ávaxta og grænmeti. Ungir karlmenn hreyfa sig ekki nóg samkvæmt könnuninni og konur hafa síður gengið eða hjóla til vinnu árið 2020 en árið á undan. Þar kann heimsfaraldurinn með heimasetuð hafa sett stórt strik í reikningin. Og þá að góða verinu. Hitinn á stórum hluta landsins síðustu vikur hefur ekki síður áhrif á dýr en menn. Dýralæknir á Akureyri hefur fengið til sín gæludýr sem hafa veikst í hitanum og hundar hafa brennt sig á heitu malbiki. Hesta eigandi fyrir norðan segir að passa verði að brinna vel. Í Breiðholtinu á Akureyri Andrea Margrét að huga hrossum í hesthúsinu. Langflest hross eru þó úti á þessum tíma ársins og í brennandi sól síðustu vikur. Þeim líður ekkert svo illa í svona hita ef þau komast í skjól frá sólinni. Ef þau komast í smá skugga, þá líður þeim alls ekkert illa. Og fyrst og fremst að hafa mjög greiðan aðgang af fersku vatni, alls ekki stöðnuðu vatni, og nóg salt. Því þegar að hrossi vitna þá tapa þau svo miklum söltum. En einn líkamshluti viðkvæmastur fyrir sól. Já, það á þessum hrossum sem eru svona hvít hérna og með svona ljósa húð, þá mjög algengt að þau sólbrenni hérna, á munnsvæðinu. Og hross einmitt sem eru með svona ljósa húð og eru kannski hvít ljós í kringum augun. Þau geta líka brunnið þar. Og varúðar ástafanir eiga auðvitað við öll húsdýr. Og álagið hjá dýralæknum hefur aukist dálítið síðustu daga því fólk hefur þurft að láta líta á dýri sín í hitanum. Já, það ber dálítið á því, sérstaklega gæludýr, náttúrulega hunda, sem að það rosalegu gróður og mikið ryk, þannig að hundar eru mikið þeir sem eru viðkvæmir, eru mikið að koma út á ofnæmi. Þá hafði fólk komið með hunda sem hafði brunnið á þófunum á heitu malbiki. Það þarf að passa það rosalega vel að malbik getur hitnað og þeir eru að hlaupa grein og þá getur flest af bara húðin á þófunum. Þannig að það hafa nokkru komið svo leis. Og báðar eru sammál að dýrin væru alveg tilbúin í smá norðanátt og rigningu, þó mannskepnan vilji frekar sól. Þannig að þetta gott fyrir okkur, en muna að dýrin eru háð okkur að fá að komast í kaldara. Og við ætlum að halda okkur við dýrin, því hjálparsýllin Tindrón í Grímsnes og Grafningshreppi, hún sinnti fremur óhefðbundnu útkalli í gærkvöld. Henni barst tilkynning fjórar kindur á Bjargbrún í Tindaskaga neðan Skjaldbreiðar. Talið var að þær hefðu verið þar í tvær vikur og virtust þær verið í sjálfheldu á brúninni. Þegar hjálparsveitin kom á staðinn var einungis einn hrútur eftir í sjálfheldum. Í fyrstu var reynt að hreyfa við hrútnum með dróna en það bar ekki mikinn árangur. Því var tekin ákvörðunum að síga af honum, þá tók hrúturinn af stað, tókst honum að lækka sig neðar í brattanir endað á byltum. Hrútnum var þó ekki meint af og hélt sína leið. Og síðan það sem við erum öll að tala alla daga, það er veðrið.
Það er spáð suðlægri átt, það er svo verið suðlæg átt, gola eða kaldi, rigning eða þokusúld með köflum sunnan og vestan til. Bjart norðaustanlands fram eftir morgni en skúrir síðdegis. Hiti á landinu verður á bilinu 10 til 24 stig og það verður hlýjast sem fyrr á Austurlandi. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum og í kvöld það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær. Ólympíuleikarnir í Tókjó verða settir á morgun. Okkar fólk komið á staðinn og lætur vel af dvölinni. Þetta bara mjög gott og gaman. Keppni í fótbolta karla hófst á Ólympíuleikunum í dag. Það var markaregn í leik Þýskalands og Brasilíu. Og japanskur aðstoðamaður íslenska hópsins af leikunum 1964 heimsótti íslenska sendiráði í tilefni af leikunum. Og þá ætlum við að rifja upp helstu fréttir þessa fréttatíma. Sóttvarnalæknir leggur til að innanlandsaðgerðir verði teknar upp að nýju í minnisblaði sínum sem hann sendi heilbrigðisráðherra í dag. Hann segist þó ekki ætla að leggja til jafn harðar aðgerðir og áður. Það séu vonbrigði að þurfa að grípa til þessa ráðs. Forsætisráðherra segir viðbrögð hér á landi við fjölgun smita verða mikilvæg fyrir aðrar þjóðir. Ríkisstjórnin verði að bregðast hratt við, enda bíði margir í ofvæni eftir því sem verða vill. Gert ráð fyrir að heilbrigðisráðherra kynni tillögur stjórnvald að nýjum sóttvarnaaðgerðum á morgun. Brúðhjón bíða með öndina í hálsinum eftir ákvörðunum hvort þau fái að halda brúðkaupsveisluna á laugardaginn kemur. Þau segja erfitt en dæmigert að fylgjast með fjölgun smita dagana fyrir draumabrúðkaupið sem þau reyna nú að halda í annað sinn. Hatrið lifir enn á meðal okkar, sögðu núverandi og fyrrverandi forsætisráðherrar Noregs í minningarræðum sínum hryðjuverkin í Ósló og Útey. 10 ár eru í dag frá ódæðinum og þess var einnig minnst við athöfn í Vatnsmýrinni í Reykjavík. Hundar hafa brennt sig á heitu malbyggi á Akureyri og dýralæknir fengið til sín gæludýr sem veikjast í hitanum. Hestaeigandi fyrir norðan segir að passa verði að brinna vel. Þá var þessum fréttatíma að ljúka og það komið að fréttum að veðri og svo það íþróttir. Það verða næst hjá okkur fréttir í sjónvarpinu og útvarpinu klukkan 10 í kvöld og við minnum ykkur að sjálfsögðu sem fyrr á vefinn okkar rúf.is sem uppfærður allan sólarhringin. Við minnum ykkur líka á rúf appið en við ætlum að segja þetta gott að sinni. Við sjáum klukkan 10 í kvöld. Verðið sæl að sinni. Á RÚF í kvöld. Ólympíukvöld. Við rifjum upp ógleymanleg augnablik úr sögu ólympíuleikanna. Allt frá upphafinu til ársins 2000.